Perpulungen si kelengi Tuhan Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabu online i bas kesempaten enda. Bagi biasa, sope langa kita ngaloken kebenaran Kata Dibata, mari dage sipesikap pusuh ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, reh kami ersembah man baNdu, dingen ngataken bujur ku adep-adepenNdu, o Dibata. I bas kesempaten si iberekenNdu man kami, malem kel ate kami. Aminna pe pandemi lenga ngadi, tapi kami tetap tutus erkiniteken man baNdu, tutus erpengarapen man baNdu. E maka i bas kesempaten enda ipakeken kami waktu ras kesempaten enda alu mehuli, gelah banci ialoken kami tuhu-tuhu kebenaran KataNdu e i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. Sabap reh kami ngendesken pertoton kami enda i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas PJJ online minggu enda, Kata Dibata si jadi oratenta i bas bahan PJJ ibuat i bas 1 Raja-Raja 3 ayat 4 seh 9, 1 Raja-Raja bindu 3, menaken ayat 4 seh kari ayat 9, bagenda nina Kata Dibata. Sekali jadi lawes raja ku Gibeon nehken persembahen, sabap i je me batar-batar si terberitana kal. I bas paksa-paksa si enggo lepas isehkenna i je piga-piga ratus persembahen tutungen. I bas berngi e teridah Tuhan man bana i bas nipi, janah isungkunna raja, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud, suruh-suruhenndu. Janah mehuli ia, patuh ras bujur man bandu, janah terus nge icidahkenndu man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap, alu mereken sekalak anak dilaki man bana si sendah enggo jadi raja nggantiken ia. O Tuhan Dibata, enggo iberendu aku nggantiken bapangku jadi raja. Aminna gia aku nguda denga kal janah la kueteh kuga ndalanken dahin raja. Enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihndu jadi sikerajangenndu, bangsa si teremna la terkira. E maka berekenlah man bangku kepentaren ngerajai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen mbedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda?" Seh jenda. Salom ras mejuah-juah, salam sehat man banta kerina perpulungen Tuhan, GBKP Runggun Cibinong. Idah kami pe labo min situhuna arah si ngikuti kebaktin tah pe si nonton channel YouTube enda jadi patoken tutus erkiniteken ras lang, ya. Tapi tek kami, selain ikirimken kami arah channel YouTube berbentuk renungen, bage pe arah tulisen-tulisen, panduan ibadah, lit ka pe je tulisen khotbahna, renungenna, bage pe siban ka Zoom, ertina, ya, lit piga-piga alternatif pelayanan si isehken runggun gereja, si isehken pandita runggun, man bandu kerina perpulungen guna banci kam pe ikut muat bagin i bas penembahenndu man Tuhan, i bas ngelakoken PJJ, secara khusus PJJ, i bas rumahndu masing-masing. Perpulungen si kelengi Tuhan, dalam rangka ulang tahun Permata si pe-72 tahunken, enggo me situhuna metua, tapi mungkin melala denga hal-hal si perlu denga ras-ras kita membangun kegeluhen Permata enda, bage pe ras-ras kita mpesikap kegeluhen anak-anakta enda. Gelah selaku ia generasi penerus gereja, masa depan gereja, orang muda, generasi muda, banci kami nia nggeluh erkemalangen man Tuhan, bahasa Indonesianya takut akan Tuhan. Sebab adi enggo erkemalangen man Tuhan, tentu la banci lang sukses nari kegeluhenna. Jadi, temanta sendah, bahan PJJ-nta ertemaken nguda tapi pentar, muda tapi berhikmat. Nah, bagem kira-kira terjemahan bahasa Indonesia. Tentu enggo me sieteh ras-ras perpulungen Tuhan, enggo me ndai ulih-ulih situriken, siceritaken, ihotbahken kerna turi-turin Raja Salomo, e mekap anak Raja Daud, si nggantiken bapana jadi raja, nggantiken bapana Daud. Adi sinena ra bahan PJJ-nta enda, 1 Raja-Raja 3 ayat 4 seh 9, i je ituriken maka Salomo reh ku Gibeon nehken persembahen tutungen si sekel buena. Tanda kehamatenna, tanda ketutusenna erkiniteken, tanda tutus ia erdibata. Tanda memang ia ngaloken pengajaren arah bapana Daud, sebab bapana Daud ndube pe keleng atena Dibata. Jadi, arah si enda perpulungen ni Tuhan, Salomo semasa nggeluhna ope denga jadi raja, nggeluh ia rikutken ketetapen-ketetapen, aturen-aturen si iajarken bapana Daud. E maka sanga atena mpersembahken persembahen pe i Gibeon enda ilakokenna alu tutus, alu dem keleng ate. Secara total ia nembah man Tuhan. Tapi lit ka nge ceritana i bas kegeluhenna si perpudi, terakhir-terakhir kegeluhenna, nilah ia bas Dibata nari. Eda kam, labo sempurna kepeken manusia enda, bage ia. Uga kin pe ia hebatna, lit ka nge kelemahenna, lit ka nge kekurangenna. Bage me. Tapi sendah kita ngerana dalam rangka ulang tahun Permata, kategorial Permata, anak singuda tengah-tengah gereja, 72 tahun, uga nge kita, selain kita kari mpersingeti anak Permatanta enda i bas bahan PJJ, bage pe memotivasi mereken semangat, uga ka kam orang tua, mereken dorongen, mereken contoh usihen man anak-anakndu. Sabap Salomo ndai, bapana e jadi inspirasina. Adi la min ndai Daud e erkemalangen, tentu la mungkin Salomo e tutus, ntah pe secara total nembah man Tuhan, erpenembahen man Tuhan. Sebab ituriken enda ndai ayat 4, tutus kal atena reh ku Gibeon, melala kal babana persembahen, mbue kal. Berarti orang tuana e kin pe enggo jadi inspirasi man bana, idolakenna orang tuana e. E ka pe jadi penjemba, jadi kai ya, semacam semangat ka pe man bandu orang tua. Kuja nari kapndu iban anak-anakta, anak-anak Permata e gelemenna ndalani kegeluhen enda. Apa yang mau dia pegang? Apa yang mau dia lihat? Kai si atena idahna? Tentu me arah orang tuana. E maka adi orang tuana la serius nembah man Tuhan, uga banci jadi anakna pe serius man Tuhan? La banci. Harus lit contoh, harus lit teladan si isehken orang tua man anakna. Salomo enggo idahna arah bapana. Jadi kepeken perpulungen Tuhan arah pengajaren-pengajaren si isehken Daud ndube man anakna Salomo. Luar biasa kal Salomo enda, engkai maka kataken kami luar biasa i bas bahan PJJ-nta enda. Adi sineni jenda, isungkun Tuhan, nungkun Tuhan. Kai si ate Salomo pindoken Salomo man Tuhan? Kai si atena pindona man Tuhan? Isungkun Tuhan. Kepeken da kam, enda me ulih pengajaren, pengajaren orang tua. Semaka Salomo enda nguda denga pe ia jawapenna, icidahkenna jawapenna selaku ia kalak si pentar, kalak berhikmat. Engkai pendeta? Erkiteken kalak si pentar nge si merasa ia la pentar. Em ia, e lebe. Hanya orang yang berhikmat yang merasa dia tidak tahu apa-apa. E maka da kam adi kalak berhikmat, tempa nge bodoh-bodoh ia akap doni enda. Mau tungah nina, tapi otakna luar biasa. Jenius. Strategina mantap. Beluh erteman, beluh man ukur kalak. Sikap ia erkai pe. Hanya orang yang berhikmat yang merasa dia itu belum punya segalanya. Em ertina kalak si merasa la puas. Adi bagenda denga, banyak hal yang masih kulakukan. Man Permata. Ini menjadi catatan man bandu kerina anak-anak kami. Hanya orang yang merasa dirinya tidak tahu apa-apalah, itulah yang dikatakan berhikmat, walaupun dia udah tahu. Dia masih mau mengeksplorasi, masih mau menggali, berinovasi. Masih banyak hal dalam otaknya ini yang masih belum digalinya, masih belum dipikirkannya. Makana Salomo e luar biasa kal akap kami. Orang berhikmat, dia tidak sadar kalau dia itu berhikmat. Kalau orang merasa, "Ya, aku jago," nina da kam, lenga jago e. Ia la sadar adi ia pentar. Ia la merasa kurang pentar, seh maka atena ndatken kepentaren. Kaki si mantapna sendah bahan PJJ-nta. Merasa lenga pentar, e maka datkenna atena rusur kepentaren. Kurang kai nari kapndu adi bapa pe ahli strategi, bapana pe Daud, seh kal terberitana jadi panglima perang. Luar biasa kai. Tapi da kam, ban pengajaren bapana ndai, uga kin pe jagona kam erperang, nakku, uga kin pe jagona kam erban strategi, nakku, erban manajemen, adi la kin ipelebekenndu hubungenndu ras Tuhan, labo banci nina. Mau sesukses apa pun kalian, mau sepintar apa, mau kuliah di Universitas Diponegoro, ITB, IPB, UI, kalau tidak mendahulukan Tuhan, sia-sia itu semua. Sendah me kataken man banta kerina. Tapi ise si merasa enggo lanai ia perlu kepentaren, justru situhuna ia me kalak la pentar. Siapa yang merasa tidak perlu hikmat, justru itulah orang bodoh. Kalak bodoh, tentu kin. Kalak bodoh lalap merasa maka kalak si deban lebih bodoh asangken dirina jine. Em kalak bodoh. Mutu ngana kah nina. Kalak bodoh e. Kalak bodoh merasa ia lebih hebat asangken kalak si deban. Adi kalak si la merasa ia hebat asangken kalak e, em situhuna enggo banci ia menapaki ntah pe ndalani kegeluhen si bakal ialokenna kepentaren e. Enda me ia perpulungen Tuhan. Ajarilah terus anakta metedeh atena kerna Kata Dibata. Maka lur man bandu pe orang tua, ula katakenndu enggo me cukup pandita nindu, berarti kita pe langa pentar. Perpulungen si kelengi Tuhan, erkiteken Salomo merasa kurang ngasup memimpin. E maka metedeh ia erlajar hikmat si tuhu-tuhu, kepentaren si tuhu-tuhu. Kurang mampu, kurang yakin dia. Walaupun dia itu sudah dipilih, itulah orang luar biasa. Dia tidak merasa sombong, tidak jumawa, la megajang rukur, la merasa enggo tehna kerina. Tapi gua kal nge nina, e maka harus ia mindo gegeh, harus dia meminta kekuatan kepada Tuhan. Itulah dikatakan muda tapi berhikmat. Muda tapi berhikmat. Enda me sikataken nguda tapi pentar. Kepentaren si tuhu-tuhu labo ibereken. Hikmat itu tidak diberikan, tapi harus dipelajari dengan mengenal Tuhan, dengan mempunyai hubungan yang baik dengan Tuhan. Alu ngelitken hubungan si mehuli ras Tuhan maka lit me kari kepentaren e. Sabap Tuhan si mereken kepentaren si tuhu-tuhu man banta. Enda alasan pertama, engkai maka Salomo ikataken kalak nguda tapi pentar ia. Alasan si peduaken, Salomo ibereken dahin si sekel beratna, engkai maka ipindona kepentaren. Enda me, inilah orang muda, ya, yang sudah dibebani tanggung jawab, tapi dia merasa tanggung jawab itu enggak mau disia-siakannya. Walaupun berat tanggung jawab itu, karena dia ingin memberikan pelayanan bagi banyak orang, dia merasa pekerjaan itu berat, tapi dia tidak mau mengelakkan pekerjaan itu. La atena ngelak, la atena nilah arah pendahin e. E me jadi raja nandangi kerina Israel. Luar biasa ini. Memimpin sebuah bangsa yang keras kepala, luar biasa. Kepada juga pengurus-pengurus Permata. E me sebabna ipindona kengasupen guna mereken pertimbangen. Adi sekalak jelma mereken pusuhna guna bangsa Tuhan, maka kerina si pindona e me guna bangsa Tuhan, labo guna kepentingenna jine. Karena bagenda da kam, adi guna dirinta saja, lo kak kita perlu nungkun man kalak. Man banta saja syukuri. Gua-gua nina kalak e lo perlu syukuri. Tapi erkiteken enda, guna jelma si nterem adi nina KKD-nta kemaslahatan umat. Guna mereken hal-hal si positif man jelma si nterem, la kak banci kita ngenca ngukurisa, harus terlibat je Tuhan. Makanya, dalam kita melakukan pekerjaan yang mulia, yang baik, harus kita meminta pertolongan Tuhan. Karena kita masih muda, erkiteken kita nguda denga. Sebab labo man bana ngenca iukurkenna. Tapi Salomo erdahin guna kepentingen jelma si nterem, e maka erpersukuten nungkun ia man Tuhan. Alasan si peteluken, engkai maka ipindona kepentaren? Alasan si peteluken e me kalak si pentar, si menyadari seh kal mergana kepentaren e. Seh kal luar biasana nilaina kepentaren e. Kalak bodoh labo pindona kepentaren, erkiteken la ia meteh seh kal mehergana kepentaren. Enda me si erbanca pemindon Salomo ncidahken maka ia e me kalak pentar. Tahu dia apa kebutuhan utama. E maka Pustaka Si Badia ngataken Allah memberikan lebih banyak kepada Salomo. Selain mereken kepentaren, ya, selain mereken kepentaren, iberekenna ka kebayaken ras kemulian. Situhuna kerina enda hal si wajar guna ipersada kepentaren ras kebayaken. Kalak si pentar tentu ietehna uga mengelola erta-ertana. Orang berhikmat tahu mengelola harta-hartanya. Orang berhikmat tahu mengelola otaknya untuk menjadikan hal-hal yang positif bagi orang banyak. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i ja nari maka banci idatken kepentaren e? Dengan takut akan Tuhan. Alu erkemalangen man Tuhan i bas bahan PJJ-nta enda. Jadi, kai si banci itangkap kita i bas kesempaten enda, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, ya, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus. Jadi, harus sieteh lebe, maka i bas bahan PJJ-nta sendah adi sinen tema enda maka situhuna lit dua poin utama si lit i je, nguda ras pentar. Nguda tentuna berbicara kerna umur. Pentar tentu berbicara soal pengalaman nggeluh, kedewasaan, kematangan, kecerdasan, ras si debanna. Adi bas analisa umum memang umur si mehulina min berbanding lurus ras kepentaren ras hikmat. Bage tambah umur, maka kepentaren pe harusna sendalanen ras umurta. Tapi sendah lang. Tapi sendah lang. Ya, sendah lang. Sebab melala kalak terganggu adi kune umur lit tapi la pentar. Lit ka nge bage. Nah, jadi sendah la e tujun temanta, tema PJJ-nta enda. Tema enda i bas asumsi justru sangana berbicara sebalikna, ngerana soal sebalikna. Nguda pe pentar. Enam ia. Muda pun tapi berhikmat. Nguda pe banci ka nge kepe jadi pentar. Banci ka nge kepe berhikmat. Enda me ia. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, ya. Jadi kepeken nguda pe kita adi enggo sibenai kegeluhen enda alu ngerembakken diri ras Tuhan, dengan mendekatkan diri kepada Tuhan, dengan membuat hubungan baik dengan Tuhan, maka tidak ada yang bisa menjatuhkan kita. Maka persoalannya adalah bagaimana anak-anak muda, uga permata-permata, nggit ntah lang ia ngerembakken diri ras Tuhan. Nggit ntah lang jadi laskar Kristus, jadi prajurit-prajurit Tuhan yang mau digembleng, yang mau diasah kemampuannya. Sabap melala gundari anak-anak muda enda permata-permata e, lah, ndak nyaman di rumah, pergi dari rumah. Ndak nyaman di gereja, pergi dari GBKP. Ndak nyaman kerjaan, resign. Tapi hari ini, arah kata Dibata si ningetken man bandu orang tua pe bage pe man anak-anak si nguda, generasi penerus gereja maka permata, maka sugapana pe adi ateta sukses, adi ateta nggeluhta punya nilai, e maka harus kita tahan sugapana pe ndalani kegeluhen enda. Kuncina e me kap erkemalangen man Tuhan, gelah kita pentar, aminna pe kita nguda, gelah la mapas kalak e man banta, gelah la sembarang, gelah la anggap enteng kalak e man banta. Sabap kita enggo kalak si erkemalangen man Tuhan, si erkiniteken man Tuhan. La kecil akap kalak e kita, la kitik akap kalak e kita. Sabap melala kalak e dagang permata dahinna dapur nina. Tapi apakah permata harus selalu dapur? Tidak. Permata juga bisa memberikan solusi-solusi, masukan-masukan, kalau mau mengambil bagian. Enda lang muat bagin ka pe lang. Tentu hal si enda me harus ipahami perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus. Jadi adi sinen i jenda, ya, perlu sipahami bas kesempaten enda ihubungken ku bas Permata, tuhu maka kiningudan labo nandakenca la pentar. Sebab kepentaren labo itentuken arah umur. Amin bage gia anak-anakta i rumah, labo ia Salomo, ya, labo ia Raja Salomo, labo ia raja, jadi labo ka hikmatna bagi Salomo enda ndai kal, ya, labo bage. Kai si banci ipahami kita arah teks enda? Ergai anak-anak si nguda enda si ndarami pengalamen. Ya, berikan kebebasan, kebebasan si bertanggung jawab man bana. Bereken tanggung jawab man bana i bas ndahiken dahin gereja enda. Biarkanlah, bereken ruang man bana guna mereken usulen-usulen, masuken-masuken. Adi bagi ning kami rusur, adi iandingken bagi maba mobil, bagi maba mobil, Permata e gasna, anak kalak si nguda e gasna me bage, si metua e remna. E maka da kam gelah seimbang ia, ngegas e pe da kam, me la mungkin kam melet-melet ka kegeluhen, harus meter, tapi ngegasna pe, banci ka min sanga meter e kin pe maba mobil, banci ka ntabeh kalak bas. Sanga ngerem e ka pe si metua e, ban enggo pengalaman ka ia, ngerem la ka terlalu ngerem, rem pakem, semaka enggo ka jerunuk kalak e bana adi ngerem pakem, ertina me seimbang ia. Jadi, i bas litna ide-ide, inovasi-inovasi arah pemikiran anak-anakta, kita ka nge mbaleng-mbalengisa, ertina orang tua pe ula ka kita alergi ka erlajar. Anak si nguda pe ula ka kita alergi ka nungkun man si enggo metua. Kampungen ngah, kuno ngah, la bage. Ertina kita menyesuaikan. Menyesuaikan, semaka banci seimbang, sembaba sendalanen enda kerinana. E maka ikataken kita pentar. Orang tua pe pentar mendidik anak-anak si nguda, anak si nguda pe pentar ngahamati orang tua, semaka sikap nari kegeluhen gereja enda. Adi enggo bage sidalanken kita. Ola kataken, "Kami nai labo bage," ninta. Lain nge nai ras gundari, lain perbaje ras Jakarta. Mungkin kita mbelin Batu Karang. Ia UI. Uji coba pengalaman banci saja terjadi i bas jiwa muda anak-anakta enda. Dampingi ia bagi Daud mempersiapkan Salomo bagi kata kami ndai jadi raja. Berhikmatlah, berhikmatlah min ndai. Tandai jelma apai si man pertemanan, apai lang. Supaya tahu mana yang baik, mana yang tidak baik, itulah berhikmat. Gelah ieteh. Adi kalak berhikmat, segan kalak e man banta. Adi kita berhikmat. Itu makanya kuncinya adalah hubungan dengan Tuhan. Maka pakailah waktu selagi masih muda mengisi kehidupan bersama Tuhan. Sehingga nanti kita benar-benar, kalaupun sudah menikah, kalaupun sudah membina rumah tangga, kalaupun sudah lebih aktif lagi di gereja ketika sudah berkeluarga, kita sudah punya basic. Enggo lit dasarndu, enggo lit palasndu melayani kam, mulaiken kam anak-anak nari seh ku kegeluhen Permata. Karena hikmat itu melebihi dari segalanya. Hikmat e, kepentaren e ngelebihi arah kerinana. Jadi mari pakeken perpulungen Tuhan. Man bandu pe orang tua, mari dukung anak-anakta. Selamat ulang tahun man Permata, pe-72 tahunken, enggo me metua umurndu e. Tapi marilah berpikir bahwa apa pun bisa kita kerjakan, tidak ada yang tidak bisa kita kerjakan untuk kemuliaan nama Tuhan. Dan satu lagi, la lit si banci ilakoken kita, adi la kin kita erpenembahen man Tuhan, erpersekutuken man Tuhan. Jadi endam kata Dibata i bas bahan PJJ-nta, Tuhan si masu-masu, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami. Ngajarken kami gelah kami banci makeken kepentaren. Kepeken kepentaren labo soal umur, tapi soal uga kami ngerembakken diri man Tuhan. Soal uga kami ngelitken hubungen si mehuli ras Tuhan. Nguda pe kami adi lit hubungen kami mehuli ras Tuhan, ialoken kami kepentaren. Ajarilah kami tetap, Tuhan, arak-arak. Temanilah kegeluhen anak-anakNdu Permata, gelah ia pe banci jadi rudang-rudang gereja, jadi usihen man agi-agina kerinana. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin.